Txam Hmoob txam twm teb chaws puas txog ntawd. Ua kawm nplua nplua lub vaj hauv koj. Ua cas? Xem los nws tsis kav yog tes tab nraj mas. Tij plag nrad ces nws tsis kav thoob tshaj lawm sab mas. Nws kom me me mloog thiab tas leej twg zaj mas. Ua koj nplua me ntsis.